Hawaii, USA International, Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Ay, Manong William, diya kaya tikas ka. Pinlagso ka lang aro din. Di ka pagpukpukis. Kaslasan ka pa yung digdigos. Sakit nakapugpugot ka. Sakit na yelo tingipan mo. Nauyaw ka met, Laila. Hang nauyaw dahil manong. Ibagbag lang tipod no. Anat pa nagkitam kanyak? Napintasak, tingamin. Isong harap nga may kapasyaren. Gabot na napintas ka. Cute. Ken, talagang kakayat kunti nga. Madaan ti asawa. Sige, no kayat mo nga maasawa na, ang pagwapo ka. Di ba nagagat ka? Adot tarakin mo, adot mulam. Apin sa mo sa rin, no, maasikasong ti langam. Amo nagkuyog ta santang bagay. So nga sorry, Manong William ha, nga may bagbag lang ti kayat ko. No kayat na maasawa, ang pagwapo ka. Namin adu ngaminen manong naming imbaga ni nanang kanyak, nga asikaswag ngamin tibagik. Anaserbi ti kwartak nga di ti bangko. Manong nimi 5 kami nga kakabsat, 3 nga babae, tinauna, nagraduar da amin ti high school, nga hindi nagraduar da ti high school, napandan nakigasang-gasat sa di Manila, aging nga da asawa dan. Ket ti brudet mi nga ni Rolly nga ading kumanong. Gabuta, adamat tin nobya na kahit namat ng tagasawa, kini daw na kanyak, nga umununan ni Suna, naman pa inauna. Sige ko nakbada. Tanawarti ang baling ko. Ket awamat manubyak manong. Awam manubyak ko na agsipod ta, amin nga armet, ket sandak akayat. Gapot na pilagsuak ka no. Aba mga amin manong nemi dati may nga saka. Ngano magnaak iti nakalimlim yung madalan. Kunada kanya. Oy, William! Kagura na ka di kiti adda ti gobyerno. Nakalinlintag, nakalinlinis nga na semento nga kalsada. Pagbalin ng ba't nga lasong-lasong kunada. Amin nga armek manong nemi saan talaga akayat. Aging nga dimting ni Laila dito lugar mi manong nemi nga nagkapoy di kagayan. Nga kaanakan ni Auntie Sabel. Ni Auntie Sabel, ket asawa, daddy uncle, simo nga kamsat di tatang. Ket napang ko pinasya kalpasan nga inregalwak iti maladaga nga manok nga pinangarabyanda. Siya pa itinang party manong nga ni Auntie Sabel ang tinangkirog ken ng luto. Iti pasyarak, kalimbaga naman ng santa akayat, gabuta burangenak, pugutak, pilagsuak, na yelo tingipan ko. Inbagag dito kininanang manong naimikot ko na. Katikan tuman ngamin dumngig kanyak anak ko. Ibagbagak paging ka, dumapang ka dita bangkag, aglong sleeve ka, agkalugong ka, tadikat agpugot akasta, agpapukis ka, agpadalos ka tingipan. Kaya dumapay. Among barok, uray pilagso ka na gwapo ka, mayat lata, sa nagagip ka. Uray no elementary graduate ka laan. Sige nang, anat sige, ito bigat. Kuyugan na, mapantag pa dentist, mapantag pa pukis, kada dumapay. Kasta imbag man da dimting da nga Laila, nga isutikas la, mangtit kang ka iti namnama, alawang barok. Kat namnama eklakit di, nga nuptong palam amin nga kayot ko, nga bilin ko, nga agsabon ka iti pangpapudaw nga sabon, kan lakanuslib ka mapandita bangkag, sigurado, uray pilagso ka, gumapo ka. Tingkay ng ikan, papagayam kat may salang nga paset, ti pagkasalitaan ni William Itilawag City. May isa ka na kita hintay pagpilian para ti panakapili ti best letter of the
third week. Third week. Best letter of the third week. Iti bulan ti Marso. Idagtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentencia do Award Search for $1 Million Amazing Story 2026. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Kendi programa tayo nga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti panangimat maton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II nga pangabakan nyo kadagiti ang karakel a premyo. Deto'y panangibasa tayo ti pakasalitaan ni William ket abo pa lang patikim pasimsiman da kailang ngem i-advise me ngayon kay to buyaan matlaing nga denggen iti program ang tinga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag into no alas 12:30 gingat alas 2 into no aldaw tapno nabimbitas badlang yung kamangigan iti panaka-portray deto'y nga pakasalitaan ni William iti Lawag City. Okay? No madama ka kita nga agbubuya dito'y page ni Paring Ray na Reynaldo Rey Fiesta Sentencia do Award. Paki-share, paki-like, kaya nag-follow kayo kuma, no saan kayo pa nakapag-follow. Okay ba? Okay. Ken kastawaten, no may upload dato'y nga video iti YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Rey Fiesta Sentencia do Award Search for $1 Million Amazing Story. Paki-like, paki-share, ken subscribe kay kuma. Mabalin? Huwag ko na yun, ha? Huwag ko na yun, ha? No, mabalin? No, wala. Okay, nga rad. Matamdama lang, dito ituloy, nga ibasa. Dito ababa nga lagip tinapalabas, ni pagayam tayong William iti Lawag City. Test data, dinggin tayo dato'y nakaragsak nga awis dato'y second grand finalist tayo. Adan, may kadwa nga grand finalist, iti Reynaldo Rey Fiesta Sentencia do Award, Search for $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations kay ni Jimmy Borromeo, iti Lawag City. Daggan tayo, tiragsak ken awis ni Jimmy. Jakman mas bahalang tiragsak ko. Kadaytoy pakasaritaan ti biyag mi, ket iso tinangabang. Ket da kayo adomdongeg iti daytoy a programa. Awisen kayo. Dahil surat yo met, dagiti napipintas, pakasaritaan yo, tadaragsak ti makabang. Naragsak ti mga bak ko na. Oo talaga, mga bak ka kita. Siyempre, naragsak ka. May isang ag-birthday nga nakalista dito March 20, Friday, pawagayam. Happy birthday, itangal daw kiniteya Asmina, iti Georgia, USA, from Aloha Jade Fashion Shop Angels. Into Nubigat, 21, advance happy birthday kin Nessie Joy Domingo, iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Uma. Greetings coming from Mama and Papa. Okay. Ano ba? Awisan na kayong agsurat. Kasano? Success story. No, the success story yo. Kahit na sa one success story. Idinamdam mo kung nakarigrig at panagbiagyo, idikuan na, nagnamay kayo, no, nagsaliwan-wan. Kaya sila pakasalitaan ni William. Pilagso, ti title na, kabuta, agpilay-pilay. Aba ba di may isang saka na. Sa elementary graduate lang, ngim nagagat, nasalukag. Kaya lang, dinaamo nga si kasuan ti Magina. Kasi nangyuya tayo, di kaya tikas kang kaburangan, napugot, di elo tangipin mo, di ka sapek digdigos. Iso nga kinidaw na kinana na mapanta ka padentes, agpapukis, ajay. Nga, idita, tinungpal na inasikaso ti Magina, kat nagagat, kinahatin nila ila. Oo. Hingga nga nakabalay na kasi, ngayon mong gura, diyak nagsistoryaan na ta. I-computer yun, hindi pagkasalitaan nyo sa isan iti email address nga nemiruis@yahoo.com. Kahit nung kaspagarigat, hanyo ka mailan. Kahit yung adamang interview ka kayo nga manurat akman. Yeah, anugutak na, bayag ako na manurat, hindi pa lang 1980s. Nagidi dramang insusurat tayo. Yeah? At dumat nagiti articles tayo nga
Sarita, Salaysay, dita Banawag in 1980s. Sa nabayag tayo nga nagsusulat iti drama, iti radyo. Kaya, DWLW ken DCJC. Nagsisikat mo iti dramang insura tayo. Kaya, may isa nga manurat. Saan lang manurat? Kamok pa iti may sakpay nga songwriter. Kaya, ken storyteller. Kaya, nakada doon, nakabaybayagan, tiba nagbaling kong storyteller, dati agibasa ti surat. Kaya, okay. Ag-message ka lang dito page ni paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Kung saan dito page ka tirmanong nemi. Kaya bagayo sa dyan, sir, kahit ko tagpa-interview para tilagip tila palabas ko na yun. Diba? Okay ba? Tapno ma-interview kayo. Takaduan na kada kita may basbasa ng surat kat ma-interview. Ni William bakit hangkong interview ito eh. Instead na ti surat na iti messenger ko, sa ko kinita, inedit ko matin na, tapos kasta kita napimbindas, di pa nakibasa na. Ngayon, editek, ngayon saan ko nga balbaliwan di istorya. Dapat inayon ko. Ngayon di inayon ko, kahit gagangay lang natin luto, betsinak, tapos nung namin imas. Ay, unang kakti magic sarap na. No, manag magic sarap. Kasi, darabi doon tayo. Yeah? Ang kubalbaliwan di istorya, ngem papintasek di istorya, nga hangko na nayunan. Jay. Hangko na nayunan di istorya, ngem nayunak latrekado na. Tapos napanak nagpasyar. Ket idi ta agsangsang mo kami kini Alma, kasi nga ni surat ke di mo lang nakita ni tatang nan di sango. Tataada kay kagusta nang itukod ko kumatijin kuna ko na diyan. Kalatay Ricardo, kailangan kita magpapintas. Ya. Hanga, bang ko pinasyar, nagtugaw ka, kung na lang, di awal naglasatan na. Parang ganun. Okay, hindi nga rin ituloy. Nga ibasa, dahil lagi tinapalabas ni William, iti Lawag City, babalangin tayo pa ng ibasa. Napang kami ngarod kininanang iti dentist ket nadalosan tingipen ko nagpapugisak nagguwapo ak ano. Matang kami manunemi rasken nga magatang long sleeve ko mapan iti bangkag gangrunan na unay manunemi natay lotion ken sabon nga pagpapudaw ken damat pusitsit ken iti karabyan na iti pasyar kon manunemi ni Laila. Wow. Kasta Manong William. Ang abaling ang pilagsuka, nabanglo ka, guwapo ka. Ken, kunan ni auntie, nagkagat ka, adot tarakan mo, adot mulam, ato kano pa ornong mo iti bangko. Kawan na. Anahading, kahit nakon? Nagur ka? Gura pa lang kahit ko nga, tilalaking agarim kanyat, kahit managregalo. Sorry, Jackman amungal mi noon kayat mo. Nung pasyaro na kada sabong, ada chocolate, ada prutas ka doon. Masalutod ko man. Di mo pa napadasan nadan ti boyfriend? Sungarod nga dak dito, umayagpaspasan naang. Ano? Dahil boyfriend ko, naging asar sa Bali, gabotabak nang. Ada ka din experience mo? Hana ko na virgin. Kaya't nak, ori sanang ka virgin. Ori ada pa'y anak mo, kaya't kalata. Adon na kita nararam ko ngayon, sika pa lang din ang entertain, akan niya kasto. Baka sika kensak ta kagasat layla. Ada ka din experience mo, Manong William? May pagnipiting? It is sex. Sinusuruan nak ni kasig kong adudong nawangkam gimaan ang TGRO. Hindi nakasusuro akon, kalayon mo din mga panakas dyan. Kaya adumatin natin amok. Good. Taka sa pulang pedeta, naling agbembang. Mawaling nga tingarod nga, i-date na knibigat. Pamananta, intag paspasyar, intag lunch, intag shopping, dinakadikayat ng isapingan. Aman
Ano serbinan ang kortam no dinakayat ng sapingan. Sige, tumigat. Okay. Hindi ba kagda ito'y kininanang manunemi nagwinging-wing ka nagsanaltag? Ape lang, nagsanaltag kayo, nagwingi-wing ka pa eh. Ay, gold digger sa amin na tangalayla. Gold digger? Wan. Ibasar ko, iti istoryam. So, pati mga baga, iti nakman, isyapingan nakman, nagaluan nakman. Ay, susapo. Bagamad na ko, talakwartan ti masapol na. Iso nga gananad ka. Numabalin na nakliklikap di Laila. Inanang mo, tapi ko maliklik. Kabigatan naman ng name na pangungarod nag-shopping. Ahamat nga doon na iti imbaga na nga gatangan na para kanya, para kang kuha naman. Nagmerienda kami, nag-lunch kami, aging ga ako na, ana, di ka mailiw iti bembang? Kaman ah. Inta nga roden. Sa tino, iti hotel. Nagpintas ti pamagi ni Laila manunemi. Adamat na nagiti GRO nga naramanak, napipintas damat, yung sabali ti pintas ni Laila. Inaramid ko nga ro ti amin manunemi, tapos kasta, ket may bagahan nga nalaing, oray pilagsuan. Saan mat nga armas ko, wano patutak ti pilagsumanon. Inagkak ti kiti bibig na, ket gabuta talaga nagpadentisa, nagpadalusat, itingipan, tutut brasa, manunemi. Awang pulos ti pilawan na, manunemi, kada kiti bibig ko, no ti kiti imbaga na nagpara. Sa ko yung pababa, manunemi, ti kiti bibig ko, iti tenged na, iti marukong na, ket kasjay. Kinit ko manunemi, ti kiti pong tuk-tuk ti bantay. Nagpababa pa ay manunemi, ti ulok, ket adan iti nagbaitan, ti kiti legs na, ket nagmayat nga kanen. Adadan ti asog ni Laila manunemi. Kahit nga sawen, nakapagpapas kami iti dayta nga gundaway. Nga iti agawid kami, inyawid kon ni Laila. Kinabi mo din inyawid mo ni Laila. Nang, kasawa kami. Mabanlay jawian na antina, tapno di kastakit, maban na alaen di kiti arwatan. Manong nemi nagdanakam nga roden kini Laila, ket amo na matitumulong dito'y balay, ket amo na tumulong iti bangkag. Aging ka, nginayabamin, di kita naganak yung kuha na partido na tapno umay dan dito'y alawag tapno mapagsasalitaan ng tikasal. Nagkalaysa kam nga rod, numampay simple laeng manong. At nagkasar kami ti West. Ngem, nagadot sa gana, tadot tarakeng kuha. Kitapgad laeng nga niya, ore pilagso ni William, elementary graduate. Ngem ne, nakaasawa tinapintas. Yan nagagat. Ano ti ornong na. Yan eh. Okay, nagadot paalan na, nagadot ti masida, nagadot baka. Nang ipatakdar kami ti bukod nga balay nga asidag iti family house mi manunemi. Ket ditoy nga nagsangit ti limang anak. Makaputot magayam ti ado ni William ori pilagso. Kunada. Ambot na rin nga pinangamin na pilagso di armas na. Talagbilbilib pa kiti nila manong nemi no padas nan ket kunana nga nalaling kano dakdakkel. Nakananamat tinaran niya masakbayan dagiti mga anak mi at nalaing mat tumulong manong nemi ni Laila iti talon munti bangkag ket panagtaraken ti dingwen ket naragsak kami. Nakaragragsak kami. Ket adto nga tan tiragsak mi no makita minton mauray minton nga naranyagan ti masakbayan digiti limang anak. Dito nga rin ti pagkasalita panong nemi ket agyaman naklaunay ti laing mo nga nang ibasa ket sabi ko ma tadamat na ibasak na ibatik nga adal liwliwaken pagsarbingan ti biag kadagiti padak nga nagbuya. Tuy nga agyaman nga pagayam mo William iti Lawag City. Thank you William, thank you mat kadagiti nagbuya. Yeah. Sino dagiti nagbuya, basta nagbuya kayo. Thank you for watching. Gagayim ken kaapsat. Ken kastamatan, hindi ito lang denggen. Buyain dato ito no 12:30 nga nati alas 2. Iti programa tayo nga
Lagip tinapalamas, taat ti dugto pa nakaibasa na. Hello, kini Erlinda Pantirosete, agbibuyas, tawatang kini Josephine Estango, ni Romeo Rombawa. Romeo, datay entrim, iskasakana mo, isen mo. Yeah? Ket no agsurat ka, siyempre, may sakan to kada kita, mas istorya, may santo kada kita grand finalist tayo. Sigurado ka, sir. Basta lagid na ornos, napindas pa nakaisurat na. Disapsapulan tayo ngayon ng istorya kada ti perming lapi na dagsan ti struggle ti istorya. Tapos na kasi siyempre, heavy story, heavy drama. Aging ka na nga nag-success. Hello, gini Eddie Agunoy, thank you. Iti parang suportahan mo iti page ni Paring Ray. Ni Feli Cortez, ni Aida Castaneda, ni Paulina Balualua Bautista di Hawaii, ni Rinaldo Agulay di Hawaii, Ruel Cadawas di California, Aurelio Fiesta Jr., stawatan kini Mila Milyari di California, Erlinda Stabilio di Hawaii, Erlinda Pantirosete iti Jaton Bintar, ken Dadupay nga nagbuya kada tayo. Ken magsubsuportar ti page. Oy, agore kayo ha, madamdama. Ag programa to iti Dirmanong Navy. Duty ita dita barangay hall. Ngem ay karagatan tayo ti agibasa ti surat para iti Dirmanong Navy. Ngem nasapsapa lang. Madamdama laeng agsubliato.